Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya bái? Onora gom asó né? Alhamdulillah, mui yó gom así. Acá gorí de onora beggún gom asó bái. Zoruri hotá loiyóre házir óiyum onorar modde bái. Añárattún ehón gorá foribó de ki, wokto aiccé de ki, zendilla niki ó bái, baiththár mazé añí lamba no goijjum, baiththár mazé onora beggúne ze dúr Rohingya bái inde añár hotá ín fúniba, beggúne amol goríba, fúniyóre añárattún nizottún nize ki gorá foribó de yiánoré nizoré nize fásala goríba. Añára social media mazé ze dúr bái inde guzorí, ó bái, añára beggúne social media re dekí eri, buijjó né bái? In last message, buijjó né bái? In message dibolla onora zodi añárar hotáre cúndor gorí amol no goró de óile, onora social media mazé message do de message in fúnoinna no táibo. Ehón Arkanor zobinor mazé zendilla niki 1942 or mazé, 1942 or mazé musolman háçaháçi goijjíl Moge. Moge to Fattorkilla, Mompara bade ze tóoçilla Arkanor mazé cóor ókkol accíl, hé tóoçilla cóor ókkolottún musolmanoré háitte 1942 or mazé. Musolmanoré háitte de, kiyé háitte de? Moge háitte de. Ehón aró motto mane hé kalotí military de Bormar, Natonza Mog, kiyára hoiya Mog, terrorist Mog ókkol iíne añáre genocide gorí aite aite last ottí 2012 mazé already genocide gorí félaiye. Híine yó hok no more de 2016-17 mazé clear genocide gorí félaiye. Ín gorí baade hok no more de Arkanor zobinor bútore 2, 4, 5 lak Rohingya koum asé de, iínoré mane Mondu, Busidong, Rasidong, Aikka, Cotto, Fattorkilla, Mompara, ze tóoçilla Arkanor cóor ókkolor mazé háttu háttu Rohingya ókkol asé, iínoré ehón genocide gorá cúru gorí di félaiye. Añára social media mazé bana itar hóbor, hítar hóbor, itar leskani, hítar leskani tákile hon noóibo bái, koum hótom ói zargói, koumoré genocide gorí félaiyé. Already Arkanor zobinor mazé ehón Mog Bangladecor Bandorbanottú nákon suruttí mane dhoilla budhoilla Indiattún Nepalottún Mog ókkol zai Arkanor zobinor mazé fúrai giyé de. Mane ehón Arkanor zobinor mazé terrorist Mog bagi, zibá hoór terrorist, baade asé KNLA buli hoi, ULA buli hoi, NUG buli hoi, ziín hábar uore hókumot gorér, terrorist Mog bagire hókumot hone banai diyé de? Ítar hókumot hone goijjé de? Íte Rohingya koumor uore hala kanun kela cúru goijjé de. E terrorist Mog bagi. Tumi naiya. Sudan Bangla Mog tui Bangladecottú sur gorí goillé de. Rohingya koumoré zulum gorá bon goillé gor. Buzós? Noóile Rohingya koume tor holla loibo. Ó Rohingya báiye, jan mal di beggún toiyar ói zagói. Uitar lestani, ítar lestani, lestani tani. Social media mazé gúri gúri gal mari mari ere ham no goijjó ar, no táikko ar. Rohingya koum Arkanor zobinor mazé asé de híinoré hótom gorí félaiye. Please, añára duniyattún modot sair, añára atthúbi re sair. Fura Rohingya koumoré hefazot goríbolla buli Arkanor zobinor mazé Rohingya koumoré genocide gorér, Mog terrorist, hoóde híine añára duniyaré apil gorí de, añára duniyattú modot magi de, añárar koumoré hefazot gorá zok, añárar koumoré hefazot gorá zok, añárar koumoré atthúbi diyóre, duniyar hefazoti force diyóre añárar koumoré hefazot gorá zok. Bangladecor refugee camp or mazé yó Mog ókkol goillé, baade asé Arkanor zobinor mazé asé de heré yó terrorist Mog ókkole añárar koumoré abar noiya goríyóre genocide gorér. Añára duniyattún modot sair, añára Rohingya koumoré hefazot gorá zok. Duniyaye zodi nizam mari, cum mari boi táke de óile fura koum hótom gorí félaibo. ICC, OIC, UN, ICJ lóti zedún duniyar court ókkol asé, añára beggúnor mazé aros gorí de, añárar koumoré atthúbi diyóre, UN or force diyóre hefazot gorá zok. Fura Rohingya koumor torfóttun aros gorí de. Te bad baki ó báiyain, onora boi no táikko, Arkanor zobinor mazé genocide gorér. Manúic hondilla duk far, onora ze ze farar asó, hé farar maincóre musaada goró, modot goró, manúic bicí duk far, háiti loiti tará ére niyoli no fare, goli no fare, ham gorí no fare, kessú gorí no fare, manúic bicí duk danga goré, dukkór perecanir mazé bicí perecani ókkol taráttun samna gorá forer. Ó báiyain, tuáñra ze ze farar asó, hé farar maincóre maincóre onorá musáda goró, modot goró. Onorá Busidongor maincé kessú musáda gorór hoidé fúna giyé, alhamdulillah, tongor tongor maincé tará gorib maincóre musáda gorór, alhamdulillah, Allah taala tarár musádaré kobul gorí louk. Ar ziín baár decór mazé asó, onorá yó taráre musáda goró. Ziín Rohingya koumor neta teta ókkolor, lidar ókkolor, beggúlun ettefak ói fura koumolla awaz tuló, fura koume tuáñrar matár uore loibó. Zendilla niki añárar ó mastor Suimon sáb ibáye mane Rohingya koumor muúntu aiyóre bidi mici diyé, fura koume híbare matár uore loiyé ehón. Endilla añárar lidar mastor Tunkin, baade asé Kone Seling, baade asé Rezauddin, baade asé Inus, Nurul Salam. Añárar boiccá manúic hétolla tarár nam dóra zar. Toi onorá emne goríba ó báiyain. Toi onorá beggúlun, onorá na ettefaki hín beggúlun eddíke eri, onorá beggúlun Rohingya koumor hamor mazé lami dógoi. Ehón Rohingya koumoré unify gorér Moge, Moge hás gorí añáráre Bormaye zeddúr military zeddúr unify no goré, Moge heddúr unify gorér. Ehóno gorér, ageyó goijjíl, agor zomanar októr mazé yó goijjíl. Etolla buliyóre fura Rohingya koumoré aññí torfóttu request, fura koum miliyóre tuáñra na ettefaki hínoré eddíke eri, sitoré eddíke eri, agottí koumolla awaz tuló, koumolla ham goró, koumoré musáda goró, koumolla átiyar doijjé dé híbare takotdar banai do, ar tufir modot giya goró, muhaiya goró. Fore zaiyóre Arkanor zomin zodi cánti ói dé óile, ARSA re hótom gorá foille goró, honó forok no foré. ARSA ye hoi diyé, añára hókumot no sai, añára hókumot no goijjóm, onorá aiyóre hókumot goijjó goi. Lekin Arkanor zominor mazé ziín Rohingya koum asé, iínor hókkan faile añára gín añára húde hálak ói zaiyum goi, añára hótom ói zaiyum goi, añára hókumot no goijjóm, tará hoi diyé. Toi báiyain, Rohingya lidar lóti, ei lóti, zeddún zeto zedún manúic asó, beggúnoré request, onorá zoldi zoldi episode or mazé aiyóre onorá beggúlune koumoré, decór bútore koum zibáye átiyar dóri boi táikke híbare onorá modot goró, mal do, semena do, manúic do, diyóre ettefakor sáte ei zalem terrorist Mog ókkol inoré hótom gorá foribó añárattún. Yián óilde mor message. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video gom lagile óile onno báiyainor háte foóñsai diyo. Assalamu alaikum.